Hei bawb, Rhys Evans dwi a dwi'n gweithio i RSPB Cymru fel swyddog polisi amaethyddiaeth ac hefyd yn ymwneud â'r fferm deuluol yma yn Rhydymain yn Sir Feirionnydd. Ond dwi'n angerddol iawn dros bywyd gwyllt ac amaethyddiaeth a dwi'n grediniol bod y ddau yn mynd law yn llaw a'i gilydd. Felly be dwi am wneud heddiw yma ydy mynd â chi ar chydig bach o daith ar y ffarm o'r mynydd, law trwy'r ffrīd, trwy'r coedlannau, i'r rhostir, lawr at y caeau gwair ar wylod y fferm i ddangos sut mae bywyd gwyllt ac amaeth yn mynd law yn llaw a dangos chydig bach o'r nwyddau cyhoeddus neu'r gwasanaethau amgylcheddol mae'r ffarm yn ei ddarparu. Felly os sbiwch chi ar y raglen y dydd ar gyfer heddiw yma, mi welwch chi fod yna amser penodol ar gyfer rhai o'r fideos fydd yn edrych ar y wahanol gynefinoedd yma chydig bach fanylach. Felly gobeithio welai chi gyd nes ymlaen a croeso mawr i bawb ymuno. Diolch.